Ema na'in-haat kanek no uma tolu hetan estragus husi konfrontu ne'ebé akontese iha suku Kamea. Komandu Operasaun PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Polísia José Luis Amaral, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, sesta-feira, loron 2 fulan Maiu, tinan 2025. Tuir kronolojia ne'ebé iha, konfrontu ne'e akontese horikalan, bainhira iha komunidade sira hala'o prosesaun na'in-feto tama sai bairru sira. Ao mesmo tempo, iha mós serimónia oan sarani ne'ebé realiza iha bairru refere. Sira toka múzika ho lian maka'as, hodi inkomoda sarani sira-nia atensaun ba prosesaun ne'e, no iha ne'ebá autoridade lokál no mós joven sira bá ko'alia ho festa-na'in atu taka lai múzika, maibé festa-na'in lakohi, nune'e ikus mai mosu konfrontu. Horikalan mosu kazu konfrontu sira iha aldeia suku laran Kamea, iha ne'ebá iha mosu konfrontu entre sira bairru duni. Aldeia ne'e rasik tanba iha deskontente entre sira, tanba sarani sira husi parte aldeia ne'e rasik halo prosesaun ba Nossa Senhora selebra dia 1 de Maio, maibé iha parte balu selebra festa sarani nian. Ohin ne'e mak xefe suku ho juventude bá xefe uma-na'in katak para lai sira-nia selebrasaun festa sarani nian, maibé uma-na'in la rona. Ohin ne'e mosu konfrontu entre sira. Husi konfrontus ne'e iha uma tolu mak hetan estragus. No mós uma-na'in rasik ida halo festa ne'e hetan kanek, ho nia família balu sira na'in-tolu. Mós prosesu ne'e husi atuasaun polísia nian, to'o kedas atua situasaun ne'e, konsege fahe parte grupu ne'e, bolu parte suku, no mós parte seluk atu bolu suspeitu vítima. Prosesu la'o nafatin ba iha investigasaun. Na'in ida mak ita bolu mai ne'e. Seluk tanba ita sei koopera ho suku tanba mesak sira de'it, xefe aldeia. Tanba sira mai ne'ebá mós sai testemuña, ne'ebé ita sei bolu kedas. Iha kanek na'in-haat, mai to'o iha komandu, komandu lori ba iha parte ospitál, hodi halo tratamentu. Uma estragus tolu, estragus kmaan. Maibé ita sei nafatin kontinua halo investigasaun hodi prosesu ne'e la'o ba oin. Ha'u hanoin iha suku ka iha parte hotu-hotu, iha autoridade rasik, iha suku, iha OPS. Ha'u hanoin ita tenke kumpre tuir ne'ebé sira hatete ba ita. Ne'ebé buat sira mosu hanesan ne'e tanba ita ladún tuir sira-nia ko'alia, sira-nia kooperasaun, karik peringatan ba ita, maibé ita la tuir. Ohin ne'e dala ruma populasaun la satisfás hodi hamutuk ho autoridade sira hodi halo asaun. Husi akontesimentu ne'e, PNTL konsege halo identifikasaun ba sidadaun ida ne'ebé deskonfia sai autór. Enkuantu sira seluk, polísia sei bolu sira hodi presta deklarasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.